Ayun na, teka. Dito. Bibili. Baka na. Sarap na. Takaw. Magaling pa. Sarap ba, KL? Tutuloy. Kalabasa. I'm eating kalabasa. Nyam, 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 nyam. Tubig. Mamam. Mamam. Ngop, ngop, ngop. Hi, I'm eating kalabasa. Tingnan mo, I'm eating kalabasa. Aww. Pangiti na sa... Isa pa. Delicious kalabasa. Delicious kalabasa. Ay, teka. Ay. Tumutunog kasi sa akin. Hindi nga ako. KL. Mamam na be. Ali. Tingin pa sa camera ko. Natingin pa ako sa camera. Papa na. Kain na. Kalabasa. Ikaw naman mag-video. Ako mag-ano. Sarap. Open your mouth. Don't talk when your mouth is full. Open your mouth. Ayan. Don't talk when your mouth is full. Asus. Talap. Yun. Gago ka? Very good, baby. Very good. Very good. Very good. Very good, baby. One more time. One more Uy, time, gago, dami. baby. Huwag yan na ano. Very good, Hello? baby. Ang takaw. Very Takaw, good. gagi. One more time. One more time. One more time. Nainis na. Grabe. Drink water. Aswas. Ano ba yan? Stop na.